Hajtum přichodny přednošk je z dramaturgických příčin nakonc sadžene, dokiž je na docentka na Karlovy uniwersycie w jednym jara modernym projekcie popoczu. Ona by niede stypendiatka założby a reči serbsce. Nažel pak smo dostali sredo večer jednu povešť, že ona nejapce dobiše do korony, mi ešte čora jednu operáciu, ona mi unapisala, že je so deređo, ona przez livestream nas vidí, ale tak rec ta šansa ju tež przez Skype dostać korony, wie tež nie tak. My pa smo ve předpolu prajali, mu treba majen plan B, jeli tam nešto jo, a ja som jednu hodinu z nej telefonoval, ona mi ten přednošk rozkvadła, a nek ja tak rec mam tun pospyt przede mną jako nic eksperta na jednym zamne jara nowym polu, spytać na mięcza je przednoszk tu przedstawić, so nam te informacje, kiż ona trzeba posredkować, nie subia, po takim nezačimy mi zazwo, że ja hacz do ubogości, że detale tam nie może was jeszcze spraszać nastupa, odmówić, tak daleko, jak tym przednosz nastupa, ja muszę sobie zrozumieć, że ona pajc to. Ja mam tu jeszcze jedno. Netko, okej. Takie najskie rozumienie. Hej, tym tema toho přednoška maszynelne spoznawanie češtiny a te prašenie je to jen předkok za Serbów. Ja jeszcze miałem jedną celku ze sporo technickimi detailami, tu nas je raczej położył. Komik. Hej, zasadnie te wielkie prašenie, kiż jo do toho projekta čirivo, ze strony wiadomości dawaja jara wiele studiów, kiż praja spoznawanie rycze jo ze jednej kwalitu od 90% możne, a kaž my w praksy widzimy, jo spoznawanie rycze jara popularne. Każdy ma to w zakupie, sme ja spočatnych jo prajo, taka ta technologia, ta rune w obchodzie so jara przedawa, ale tutaj 90% to są wiele ludzi cipnoch czynili, kato szyncie na tą liczbę, będziemy pojutrze widzieć, że to nie jest żadna dyskrepancja, ale że ma tutaj wysoka kwalita poprom też swoją przyczynę, a jenoż pod wistymi wymienieniami przytrychi. Stojąc cała tu natwarta przednoszka, ju najpierw jeden projekt, ten Elite European Live Translator, to jest ten projekt, gdyż ta doktor Ania Nedeluszko sobudziła, tam są opisała, co tam zcywa dzieje. Potem generalnie ten stał, że w czystczynie na tym polu maszynalnego spoznawania ryczem jest ten status quo, a na końcu jest, że może nie użytny za nas Serbów być. Ten projekt Elita, jak jest już prawie European Live Translator, ma jako nadawk to, że możemy przy jednej konferencji, gdyż są można europejskie rycze, przed sobą sobie tablet stawić, prawić, ja chcę to proszę jędrzyscy mieć, a mój sused chce to proszę niemscy mieć, a potem ta technologia ze stutowosa spoznaje, co są tam ryczy, to w realnym czasu przełożuje do tej ryczy, które chcę ja na moim tablecie mieć, a ja to widzę jako transkrypt w mojej ryczy, które ja rozumiem. To jest nicht w drugiej ryczy pojedam. To jest tu narok tego projekta, dlatego ja on co zahaję. Tu hak leca započnął, a ten wony bodok, na któryż so ten projekt najpierw omiri, ze jednym predimeze wusledkom, ja ta Eurosci-konferencja, albo ten Eurosci-kongres w Praze, to będzie końc maja z początku junia 2020. Ale jara krótki czas, taki náročny projekt. Eurosci to są zliczbowanskie dwory wszystkich europejskich krajów. To są immer zali to zetkaja, że to tam się odwosuje, jak oni używanie zjawny penis kontrolują.
Generalnie to też się mianujemy ryczny asystent, albo ryczna asystencja. Co tam do komponentów jedną rolę raje. Mamy stajne tak rec te spoznawanie tej rycze zcyła jako steuer so zcyła prajwo. Potem mamy jedną możliwość, że mamy jedną datą, bazę, kiż wiste wiece wie, za które się opraszamy. Pak ona ten rycz rozumie. W padzie serbszczyny je to jara mało prawdopodobne. Tam bude się dowiedzieć jeden przełożk stać na przykład do jędzyszczyny, a potem so jędzycy napraszuje. Potem dostanie na przykład te wiadro, gdy się im praszał, a on zwieści na handy, so in wypraze. Potem dostanie jędzyce te wiadro, to się zase roczo przełoży, a na końcu przeczyta. To są te jednotliwe etapy tego asystenta. Kaj som ja predižo prajo, ten cały European Live Translator objednała te komponenty spoznawanie ryczania rycze a maszynalne przełożowanie. A to całkiem nie ma też jeszcze nie miano, ale ta koncentracja na tym projekcie, albo na tym przednożku, som ja prajo, dokąd mamy tam przednożk o przełożowaniu, ja tak jak projekt to spoznawanie rycze. Nie tylko w technice. Mamy tak w tym spoznawaniu ryczania rycze doma dwa modele rozeznawać. To jest ten akustyczny model, który dobi spoznać, co się tam pojeda, a potem dobi on te zvuky, które on tam analizował na niektóre ważne, dobi on powiedzieć, ok, to może te a te słowo, albo samo ta a ta sada być. To jest tak ten ryczny model, te zajímawe, w tym akustycznym modelu jest relatywnie nieodwisny od tej cielowej rycze. Also ja może tak też trenować z niemskimi datami en akustyczny model za serbszczyną, albo z czeskimi datami. Gdyż ten ryczny model działa, potem jest trzeba ten oryginalny rycz, kiedy dobi się spoznać. Jest już po fachach zaprzeczał, ale też na przyjemnej folii są pouprzene. Ten akustyczny model, ten poprawam nic drugiego nie czyni, also ten zvuk rozdzieli do krótkich sekwencji, also około 25 milisekundów, by tam takie podacze. Te sygnały, on się tak tworzy do wystych wektorów, kiedy te zvuki tworzą, już szedł jędzel przez ten wosoku, kiedy powstaje tak ten zakładny ton, kiedy jest niski albo wysoki, a potem te formowanie we hubie, kiedy ten ton na końcu klinczy. Hat się niekie nisko albo wysoko pójdzie, to jest poznawanie ryczy kompletnie szojne. Kiedy to by woprawdy spoznać, jaki zvuk je tam, jaka zvuška, jaki wokal, jaki konsonant, też w odwisności, że wszelkie wokale do albo po wszelkich konsonantach rozdzielnie klincza. To co tak zostanie jeno przez tę wektoryzację tych akustycznych datów, a potem ten akustyczny model, kiż wszelkie fonetyczne jednotki, fonemy, tak to nie są zvuški, ale to są jeszcze mniejsze jednotki, tak tam roznobierem. Ja możemy to też po zvuškach roznobrać, Przecież by na przykład za japanszczyną dereszło, w japanszczynie dało ja jeno 50 wszelkich zvuškov, ale w większości europejskich ryczów są to wiele jac. Dlatego jen se tam rozsudził, to są też około 50 wszelkich takich zvuków, że jen to na te jednotki rozkładzie, a w tej grafice jen pan widzi, że jen ma ajoza są słoniki ze transkrypcją, to jsme dżęca immer mieli ano. Zas ważne, że jen prawie ok, tu się lada dało ja nijakie słowa, jakieś so hodża tym zvukam. A jen też widzi, na przykład ten several, jen ma te AX, za to samsne klinči, ale so rožne pisa, to celé ve svojich dátových bankách najde, že môže to popromienosť tie svoje byť. Svonik je potom jedna vážna komponenta a na koncu ešte doby on vie spoznávať, ka pravdepodobne je tuta kombinácia svojho zásobu. A za to on tak menované engramy užíva, to sú pravdepodobnosti, že za takým svojom je v väčšine padách te svoje sleduje. Also na przykład, když níže na Sadaja European Parliament potem ja we většině textu tam Brusel so jeví a nic francouzska albo Zimbabwe, když je v příkladách. A tuto pravděpodobnościach může on ty zvěštíš na jedné skýře bude to někde šinč. Čiže dla doby také predikcie so stać, to ještě jak ty nedom prajú. My trebujeme rozdělené typy datů. Za ten akustický model jsou to jednozvukové dataje ze transkripciou. To smo predetišemo svušili takrat, so jen tu kombinacijo treba. Za ten ryczny model, so jen takrat sve, kajke slova, kajke mu sleduje, sú to ryze písomne teksty, kiž môže jen tam zač, kiž so prošće analyzuje. Also každý jedno ryczny serbski korpus môže jen za to užívať, so on analyzuje
so wun takrat wie kajke słowa bychom mogli zmysłabony sady tworzyć, gdyż in zasobu staje. Jeden wielki rozdział, a to jest jako stružił, gdyż ona mi to przednesła, tu przednoszk, są w oprodzie rozdziale po domenach. Also neke cyle do neke teksty nutzač, ki še niče nankał, jo za spočatk okej, ale gdyż hajmo cima poprom neke prinjoriadne mečin jednorečne asistentu, ki še na viste prašenja odmovi. Potom dobijem ti ladat, so jen tajke prašenja, ki še tym temam nekak odpovedajo, ki še te uživarje potom staja, gdyż tam natoči a odpovedne te modele s tutimi prašenjami trenuje. A nic tam ryči w politickich podawkach, kajż nikak w powieściach albo w nowinskich tekstach. To je našem przykład, że to spoznaje, ja si muszę to guždom so uvedomi, što su te rozdziale mes temowymi obvukami a vašnymi sado. Ten poslední model ještě je celé zajímavé, dokud vun praje, so jen może najprve s nekakými textami započeć, so jen najprve novistu bazu trenuje, a może pon ti požišo praječ neke te specijalne tematiske sady dodam a na ten cílový model trenuju. Ten svoj program. Jedna ważna věc je, když jen opravdu se tak recmiče nastroj, když jen šužom, když jen když jen jo hára voko toho, abo jo okno očnené auto nimo jedzie, jo, so dobi ten model spoznavač, što su milenia, što su šume. Abo když ja dom sredžanska činim, a potom dalej reču. To nesmie tam nešto napisać, to by spoznać, aha, to może ja vůostajeć, ja netram se přełožić, to je nekaký šum, abo když se ja sredžanska smeju, abo zasribnu, abo sred sady dycham. To model nesmie irytirować. To je ważne spoznać, a też do notaciju zapodać. To może si po nešto vumosić, so im praje vím ja, to je v spinkach x, abo tak, to to je milenie, netra so přełožić, ale z najmniejsza dobi to w tym modelu być wopkiczbowane, so tu na ten zvuk jo so jako milenie, a nic jako obstatk tej rycze spoznał. Jeden problem je, że što jen čini ze słowami, kiž on spoznaje akustisce, pa potom ne może praje přiradować jednemu słowu, dokiž on nenaka žane bliske słowo. Abo te są praje, tam sú słowa, ale to neke, ja dom so rozsudzić z dvěma variantami. A to je spiešne hotovo, ten první příklad například, to je dženca ten zjav husto vidí, to nie sú jas dzieci, ale to sú dzieci, a misto, a lekar, a tak so husto pojeda, když neki jen akustický systém, taky nešto spoznaje, a neve, okej, když také bude do y kidací zvuk se stane, to je znano ve písomní řeči nejít, potom on zna to svoje nenaka, když je poprom te pravé. Rune te samsne, když jim praje, okej, sete jít, se jen ráno svoje děti pračte z domodu, no. To może po ryzy svojach też taky nešto říká. No, za to skift, okej. Za ten komputer je to okej, ale ten dobi pon takrat sakle na skire sobu dostać w tym korpusu, so tajke sady, kajże su te prine menene, so te dawia, a tajka niče ne dava, a ponom praje na hej, to na skire. To su te, ja nisam te přeložil, no to su te originalne boli. Aber to je na przykład też ja fajnie od mamy małego syna. No, also to jest cyle eksaktne, so sam se wupraj, a to może říkać, że mama je na małego synka, aber mama mało słusznie trawe. No, also to je, also gerade ten akustický model s takými věcami obkaže, to je on ty velké prašení. Te trénovanie tych modelów, to nas model satiniče zvušili od Kleza Langnera, to by se porane treba techniku, also to je nečini doma s jednym komputerkom, to je schon treba zanalizić takie kamery, ale to je schon porane techniku treba, so by tak co prawdopodobność na zakładzie nikakich zapodatych tekstów a datów uliczył, ale okej, to je tak. Ci Czesza su činili jen test, so su oni prali, damo ryčimo jemo do všelekých do všelekým poskyčeriam jednu vistu referenčnú sadu. A ladamo, kiko on spoznaje. So, a jo su te zviščili, okej, da su to te spodžine sade, da še praje stano, o tem su nejo ryčało, abo ten tema netrichi, tam doda šindu jenož nekak 60% uspješnosť von. Also to je tu ne napřeču k tym 90%. A tam jo so im tež celý jasne uvědomilo, te systémy sú jara sensibelne a na ten vůz to vokiš ryči. Also da ja jenom što se doplní, to z nás reč 90 letach su dávali také programy s jednym odpowiednim headsetom, když jen mógł to word diktować.
Te hadżo się takie programy dawają, a zwietrza pasu te przeco jeszcze tak, że dobi ta osoba, kiż tam chce nešto diktować, dobi ten system trenować ze swoim głosem. To by było, że niekaki cajk czytać, a potem ten spoznaje, jakie tu te wszelakie zvuki tak a tak wupraje ta osoba, gdyż ten samsny program so pan używał tej drugiej osoby, pan ten program nadobojac wiele nie rozumie, dokąd nie so trenował na ten wóz. To jest tak recjen rozdziel, potem ten drugi ważny rozdziel, ja, tak daleko znaje wun ten tematyczny obwóg, o którym się tam rzeczy. To jest ja predeminuje te domény, te tematyczne. Když je takrat trenuje se s datami a potem v jednom celém druhém obvuku řeči, ten celý má malou šancu tam spoznat, dokud on tu tému neznaje. To by člověku nie jinak, ale takrat tež ta mašina má ten problém. So, on tam takrat celý nemá odpovědné tréninkové dáty. A na koncu je ta kvalita. Also husto, když jen praje má také diktovanské aparáty, aber pod laborom i uměněnami také vědomostné testy, kde má jen headset, to je celé čisté horebraty, to jsou kaž rozvodníci, řečníci, oni řečat to nuc, a to je jen rozdíl, hač je něké praje jen do handy a než to také připodla nuc praje, a stanaš če má něké kuharu v rume. Tyž to je jen vážný kritérium, když to by se najprve natrénovat, so jen ze té nízké kvalitu, když jen v praxi pontola husto má, so jen z té vůnže. Potem da jeszcze na folia tu necham do co przezłupić ten problem, tak że online, offline reka hat się wysyci, albo nic, ale bole se praj offline reka ja prime do moja asystenta in praszenia, a potem przyjdzie ta odmowa roczo, to reka to są nidzie szczele, albo w tej maszynie przedziewa, a potem te odmowa przyjdzie, a online reka ja mam nie tylko jedną maszynę bieżo, jest cały czas tak że słucha na to, że nic tu bojda, a paralelnie k tomu jeszcze započa przełożyć. To je tak jen wielki rozdział, jakie spieszności jen kmane, a hat jen na przykład ma ten cył sadu, hat do końca, albo hat jen praj to by w obchodzie lać, ok, ja mam niekie posady, ja dom niekie pochom započeć, no i nešto przełożyć, dokiż ja nie muszę niekie czekać, do niej ta prena sada gotowa, dokiż mestno są ta przychod na bieži. Ten przełożk, to jest jakiś specjalny projekt od European Live Translator, to jeszcze jest on jemal jeno możne żoło z mylką nastanie. Gdyż się z nahumene spoznaje, że jest ryczało, a to jeszcze po przełoży, to może cele absurdne rzeczy nastać. To jest po nich cele ważne, że one tak ten software jakiś spoznała, a ten software jakiś przełoży, te kus naso tak przypodobnia, te doba ze tej samej domény daty mieć, a tak dalej. To są takie rzeczy, te za nasz tema nie są tak relevantne. Ale bude za ich projekt Praze. Joen widzi na tym focie, to jest ten Andrzej Boja, który jest ten inicjator tego projektu. Oni są tak zwoprawdzie ze strony Karlovy Uniwersity ten projekt inicjowali. A oni ja husto spytają, also spytają na wszystkich przednożkach, które oni czynią, ale też samo na tych, oni mają jema za tydzień punżlu takie dziełowe zetkanie, gdyż tam ta maszyna stajnie z sobą bieży, że jeszcze nie w porządku widzi, jo w jędrzysce pojda. To są nidom w transkrypcji pokazane, a podla na tym výmaru so pokazać ten český przełożk, a paralelnie jeszcze niemski. A tam one celé nowe odnocza, jak ta maszyna już funguje. Oni mają na przykład ten problem, że gdyż mają one niektóre masowe teksty, a tam są niektóre wulgarne wyrazy ludzkie, to so husto stanie, aber zamienia husto dość, co to myli, że on zrozumie ništo, a pod niektóre wulgarne słowo, tam nutzresnego teksta, a to jest taka konferencja, wie so nidom myli, na grzena te słowo ladają, so rozczerają, a mają, also nie są jak skoncentrowani. Also tam oni wiedzą, mają ten problem, kein taki ništo wufiltruje, permanente problemy z niejakim WLANom, albo niekaki hardware problem. Also oni prawie w konkretnym bazie trzeba jeden plan B za to, ale za tę demonstrację tych rzeczy, a za to, że to w ogóle funguje przy konferencjach, dosaje normalny liczak. Also tak daleko ta technologia, ja, ten trening jest nauczny, tam trzeba te wiele liczaków, ale za ten w ogóle te live używanie dosaje w ogóle normalny silny liczak, jak my tak są. Hej, ona jeszcze tylko w tym odrysku nas powinni, oni to w ogóle spytają trenować w sytuacjach, jak to by to na końcu działać. Oni chcą przy zgromadziznach automatyczne protokole pisać, automatyczne przełożenie czynić, also oni to stają też na zgromadziznach, ten aparat, także to jest ciężko po sekundzie niektóre rzeczy wymyślić, to jest jeszcze lepiej, když te daty zakisz tak są tu. Hej, zimanie, mamy tak prynne wersje tych modelów w tym projekcie, ten output jeszcze dawno nie idealny, ale jest zamieniony za początek. Mamy dzielę tego modela za spoznawanie, also ten akustyczny model, który te zvuki roznobere,
tu komponentu słonika, kiż te zvuki słowa přiraduje, a tu komponentu rečného modela, kiž se z toho zmysłapone sady stváří. Te trzy komponenty możemy kontrolować. To są taki słonik na przykład ze transkrypcją, to jest na wiec, to mamy mowy horszczy, tam nie są odwisne od nijakiej software. Te modele są jara czuciwe, to są ja prajach na ten cílu doménu a rečacu osobu. A ten są zbytki tak iżo prajne. Što nekve čistčine, tak generell, aber štustrowe čistki zabiera z tym automatycznym spoznawaniem vosa. One ją naliściła, to były tak za nas informacji, że takie szodawe i nadpadne, so kaldi, ta software, z której oni też działają, ta jo, wybrane wujita, ta przyjemna folia jeszcze po nedom kusto wubok jeszcze punże, so od jacorych używa, ale ona ma inne doporuczenie, so więc na dola raczej na systemie no rycziju, w liberecu, gdyż ma jeden swojski system, ale też firmy, które smo možno mieli Google a tak dalej, te w obchodzie też działają na tym spoznawaniu czeskie rycze, tylko tam jara wiele paralelnie bieži, dota jeszcze czeszczyna w tych wielkich systemach nieonucka. Mamy dwie technologiczne możliwości. Poprawnie to ta klasyczna tabelka Big Data, Small Data, also tam, gdyż mają 1000 hodzinów materiala, transkrybinowanego audiomateriala, potem może end-to-end systemy używać, jakieś ryze analizy tam czynia, a kombinacje z tej masy tych datów czynia, jak to Google na przykład czyni za te wersje jędrzeszczyna, niemczyna. To są takie wielkie rycze, gdyż mają one dość materiala. Konkretnie oni mają około 1000 godzin, gdyż one są nazbierali sobie czeszczyny, ale co jeszcze nie używają, respektive to sobie za dieses rozwosa aż można. Also oni tam wybierają po domenach, które są za to chodzi. To jest po takim, to jeszcze zmia spoczatne, w moim prvním přednášku tyzno prają češtiny, w tym dybku jedna ze tych mało ryczów, gdzie jest serbština ty nucbane, a tam są cele jasne, tak rec nicht statystyczne metody lepsze, ale te neuralne sycze, kiedyś nawukną, jest relativ mało datów, te prawie konkluzje ścianąć. Ten open source system Kaldi, to jest na technologia, ja myślę, że nie trzeba tak do wybokości hić, to jest aktywne toolki, co wuje, kiedyś wybrane wuje, tam są jacory wujewario, kiedyś tam podbieru dają, a na praszenia odmówią. Ale to jest kus komplikowany system, gdyż to będzie zadziałać. Nikot si praja, że tu nie za wiadomość jak mamy, a nic tak za komercjalne produkty. Nikot si praja za sinak, also to nie jest tak prajeście posłudzujemy, hacie to uprodzien system, gdyż wszędzie na końcu hać takiemu rycznemu asystenty, gdyż na końcu za normalnych używarów trzeba. Prasznie jest to jen za serbszczynu trzeba, no. Cel jasny uprajna od knini dr Nedoluszko bie, also na końcu są te daty, te najważniejsze. Gdyż są te daty porane zbierają w kwalicie za te prawe domény, one najpierw mądrze opak nie czyni. A gdyż niekie 2-3 lata daty romadzi, on może te stanowe technologie dawać, gdyż ze mało datami wiele lepsze konkluzje czanu. Also ona prawie, ja nie smiem sobie przewiele myśleć o tym, hać te úsledki tu chwilu z tymi technologiami są dobre, ale nic daty romadzić nie jest zanzmyk. Što je na koncu pod modelom uživa, hače nekaký existencný model za, abo jen od Kaldi nešto dále vúvuja, abo nešto celé nové vúvuja, to by celé noch analyzować. Tež hač sú nekaký korporácie možné, diseminácia reka prošče, kajen to pon šíri tutun model, pak jen s veľkými koncernami romadže dživa, abo oprođenu svojskú aplikáciu vutvorí. Zato mám ja pojišot ešte jeden príklad. Wielkie prašenie, kaj je tym audiowym datam wszędzie, w tych modelach na prawie tak 10-15, also 10 jest absolutne minimum, ale to nie jest rozdział, hat 10 godzin, albo 10 albo 20. To są relativ mało datów, z którymi możemy zapocząć, a poprawam ta jasna preferencja, ja, to możemy ty poprawam sam stworzyć te daty. To jest jednorisze, że się niektóre daty pyta, a potem transkribuje, a potem z tych tekstów zasłucja sady. Znano jen tej taku miesięcu może zacząć, to jest nasz, što przedleży, a što na końcu jednorisze, to jest ta miesięca na końcu jest też nešto, što się użytne. Tworzenie tych audio to jest schon obmiezowane, kajż pola to przełożowane na sady, trójka ta długość 5-15 sekund, a cele ważne,
nic jeno rozumsnika, albo dziwacznika skazać, kiż to sa chodzi na reči, albo to chodzi, ale woprawdzie so wiele różnych ludzi, z wiele wszelakimi włosami, te samsne sady recza. Wiele sadów tvorić, ki są podobne, so im szef formuluje wszelakie wice, so też te wariacje namaka, ale to nie dostaje dobry dzień, nie prajć dać, bo 100 ludzi haben prajć, gut, bo mamy nik zase ino chodzi na romadze. Also nic te samsne, ale woprawdzie ważne, so te modele nauknu, so im wszelakie pismiki, wszelakie fonemy, od wszelakich ludzi różne klincza. Ta domena, to jest ten problem, co mnie rysował, so dobien schon kus wiedzieć, co chce na końcu docpiec tej aplikacji, also nie proste rozum teksty, aber nachawanie z telewizji zać, może za spoczatku dobro być, ale nic za ten trening woprawdzie w tej tematice, za to się tu potem trzeba. Jeszcze też jedna rzecz, kiż mnie pola Alexa a Google a Siri takrat też namakał, wiadomo, sama woprawdzie ty przemyślić samemu jenu jara porjadnu rzecz, albo prajmo nie te dialekty są pola na stole tak rozdzielne, że im praje na domu stane woprawdzie ma wszelakie regiony jeszcze rozdzielne modele tworzyć. To nie może posudzować, nie może ty zapocząć stanąć z jednym modelem, gdyż im praje na to dobyś schon porane z Hauptstoryczyć, nic, każ doma. Dere. Jen treba za to, so te zvuki zmysłapone zesadža, vezat ten zvonik, to pa smo dženca mieli ten tema, jen zvonik, gdje je na transkripcija k tomu je, je netko IPA to, takrat ten system, za koto se rozsudži, aber in jednoriši, to na koncu záleží na tých resursách, kiž je má. Ważne przy tych transkrypcjach są te zvuki za te mylenia, o tym pa smo desno rečeli, svonik zes, to je nošen przykład, że może sobie przedstawić, co to ryka, also to je neke woprawdzie IPA transkrypcja, gaso to wupraj konkretne, to je ta jene żowo, kiż je trzeba, a potem za ryczny model teksty, kiż so analizuje, a kiż potem swoje konkluzje z toho čanu. Kaj pravdžo podobnosť maja veste slede, veste svoj, to sú to MTV v textách. Aber die docela nic, podne to najský rybopak, što on tam si romadže rymme. Trening neurálnych sitčov, to je taký problem, ki som ja spočatne tezno prajo, jen môže tiež najprej mal v druhých rečach trénovať a potom hakle do serbštiny přinč. Nametowane sú druhé slovenské reče, ale tiež nemčina. Ja lubię się woprawdzie praszać, to akustyczne je bliżej. Ja to tak polszczyna, czeszczyna, albo ja to akustyczne, coś mu honorshabskie na przykład rečimo, ja tam niemčina zno akustyczne bliżej. Zem prawie ten model ja poprawam bliżej, a na tym modelu trenuje, a tu pon wo serbszczynu rozszerzy. Bo delno serbszczyny może sobie przedstawić, że tu nie jest tak blisko niemčiny, ale byle polszczyny, no. Już tam jeszcze na występ melodia ludzka. Więc ja szczęście tak sobie dostanę, no. Administratywne wiece, to są standardy, jen ma pon wizualny software, kiż dobi so ladać. Takie nazwy są one tam też czynili wieczyskie, so jedna software pon drude, gdyż ten Linux update przyjdzie, pon ta software jest najbieżi, pon dobi so to zdale mówić. Es to nie jest tym czynne, so nic nie ma 6 miesięcy, so syle jedno software napisa, a pon jen z tym dzieła, tam dobi poprawam przed jeden eksperta, bo szpudla, kiż to dalej mówiła, a lada so to bora najbieżi. To kiż to jen żywy system, tak rec. To je nemže si jenu instalować, a pon je hotowa. I od tej prašne, što chcemo za serbštinu činić, a nie to ona, nie wiem jeszcze ten przykład, chcemy oprawdzie nešto sami programować, albo kaldi używać, albo z narzędziami drugich działać, na przykład, to by te doporuczenia są naprawdę Liberec, na przykład mają swój system, by to za nas partner był, gdyż my zapoczniemy takie wiece używać. Oni z czeskie hiżo pospyty dawali serbštinu tam integrować, ale to oni też wiedzieli, to modela nie jest tak daleko przejść. Also i może z tym czeskim modelem a serbskimi słowami relatyw wiele poznać. Also tam to jest woprawdzie przedskok za nas Serbów na końcu. A jeszcze na końcu, gdy jsme gotowo ze tymi, mamy te datové bazy a prynie trenowane modele, kajen to do wielkich koncernów zaplecze te praszenie, Wiecza so oni zajmują za to, tak są te uprajne byli od niektórych wiadomostników, że gdyż ma dość datów, když oni trzeba ich modelom przepodać, a ich modele z tym trenować, są oni jara dżakoni, gdyż to jest to, co ich najjac penis kosztuje, te daty zbierać,
Uproče takrat vačić ludzi, kiż po natoča, abo sami takrat si date v obstarač. A oni po tajke date rady do svojich systemov zdaja. Jen może też prajeć stano jako jednora forma dosaha, dokiż tam je wista kwalita też można, so jen prajemy mamy uproče ten system, so jen diktuje przez jen headset do swojego komputera wiste teksty, miesto toho, że ten sam pisa. Takin zajmieča tí sama pravopisne, jo vestiši sa moslu, dokiž te svoja přinuši ze svonika. Ale tam majú tu lepšinu, so nie sú žiadne šumy, so jo ta akustika dere, so môže ten systém na svoj voz trénować. S tym sú veľa zmylkov najprv uzamknené. Abo jen přemyslivanie samostatnej aplikacji. Tu tiež dva príklady ze českej. Alex jo taký framework za dialogové systémy, kiž takrat jo napríklad na tym zriščil, so jen update od Linuxa, jo tun skoncwał, a niech tam nikt nas nie dawa praje, aber żadne peneze nie dawa, ja tun zase naporane stav přinešť. To tak zbo jen pospyt, so może ludzi nie zazwonić, a krenu automatycznie odmówić. A jedna česká vosowa asystentka, ki so na handy instaluje, a všelek informacji o vedre, o nowostkach, o programach, o receptach a tak dalej, jenom w češtinie uplunie, da se jen čiste za ničem praša. Also to sú také jasné obmedzovanie, jen pitne tak rec, oni spytajú témy obmedzovač, takže to ten svoj vecku zjednorí, takže tam je netra tak rec všetko rozumieć, ale jen vie za te a te témy sú te modely trénované a jenož na to sa my koncentrujeme a s tým to ten celú vec voloží. Zakončenie, ten technický postup tu je jara spiešne. W zajszłych latach, když na to myslí, so jo Google přestajło ten DeepL z Kölna, jo takrat była ta prynna firma, ki jo neuralne siče užívała místo statistických metodów, a te sú mieli před 2 letami takrat nedom jen veľký předskok, so sú še prajili teksty ve veľkých rečach, te so tam veľa lepie přełoža. Miestem sú nik Google přeskočili, a kaj sme dženca spušili tiež Microsoft na tute neuralne siče. Tam jo technické uproče v zajszłych latach, v mało latach so veľa stało. To reka, da se dalej tylko wujuwa, ja bez jeszcze možno, że z tymi par datami, które mamy, relativ dobre výsledky docpiemy. Możemy inače rzeczy używać, ale jak prawie na końcu są daty najważniejsze. A z tym to nie jest tak bezwładne, że nie ustano tola za par lat natwari jeno ryczne asystenta, albo spoznawanie rzeczy za serbszczyną. Tak daleko sam ja tę folię od nie zrozumiał. Sú prašenia. Molám, máte nichts über App nicht dopisał? Tyś trenujemy w sporanie serbszczynu, jak wysoko jest ta szansa, że spoznawa silna, tyś w obkanu. No, to jest ohne problem, tyś also das mir te wice si uvědomil, jaké stopenie tam za ten cia, poprawa mają tam 2 możności. Pak jen w oprodzie trenuje ze swobkadnie ryczu, što prawie za to mnóstwo datów ja rozszerzy, albo jen si wielką pracę dała w tej transkrypcji. Sind cywilno prawie, hej, wiste wariacje są już w transkrypcji zakotwione, tak so on spoznawa celjednowe, gdyż się nie z bożku spożera, albo gdyż się wiste zvuki, tak katolska nareč zadene y, a nic na o, aber kuluske na o zade rondbusnč, bunžemo, a nic bunžeme, sem pravi, hej, to jo, když ten zadene o na verbu, to jo še ne, to moj zace zvonika te svo. Also to je takrat ta varianta, kiž ja se nekaj musu, ale kaž pravi, ja sem laik, ale po logice sú to te jenčke 2 šance, pri čemž ja v tej transkripciji tých zvonikov tu lepšiu šancu vidím. So in tam te variácii, že akustické zakotví. By to tak nekak Juliano odmóvené? Achso, ja imam mikrosatz za livestream, jak ty nisi zrozumieniu. Znano, also to by ty jeny hać tak rec, dokiż mu nie możemy z to wukadżeć, so pon w oprodzie nasi Serbia šije z tym nastrojom jeno pojadnu serbszczynu rycza na raz. Wyzo może to ten cíl być, so tak rec, so mu nuzujemy serbo, pojadne serbować, dokiż hewak to nastroj ich nie rozumí. Ale jen drugi problem, ki se ja neke hake na to šišo, když mu neke mišamo,
Also gdyż suwe te serbskie sadże, kisza tomu nastroje prajem nimskie zła nucka. Što mo z tym činimo, to dobimo sobą myslić. Ja. Also my dobimo popravom jen model tvarič, kiž serbske runita kajž nimske zła rozumi. Also nike za te praktiske nałożowanie. Aber? Ty pračne univerzity stajú hač také niečo sva možno miešané modele tváriť, v praxe haj, ale što je to do modela? Also kombinujem so tu lada te slova, kiž on nerozumí, on v tym niemskim rečnym modelu tak pota, nikak, taki to je ten Vorweg, sekundárny model tak rec, no. Dokiž to miešať sa musí, to je jara neexaktne, pod smušku, no. Ale to je definitiv jen tema, ktorému už dobien sa tam stajiť. Tam Benno má zadene prašeno? Achso, tam je zadene, okej. Also ja buduję sobie to podwoblać. Ja si myślę, że to dzieje. Ja mam jeden przykład, że ja niekie teściło z trenowaniem neuronalnych syciów działam, a to jest po OCR, also te spoznacze od w obrazu, od teksta na w obrazach, also my to z frakturu czynimy, starymi tekstami. A tam na przykład używamy tu hiżo egzystujący model fraktury, also niemskie fraktury, a my trenujemy jeszcze quasi te pismiki z tymi huczkami. A to ja der funguje. Also ja, kein prajne wille nazene jeszcze w tym nie mam, ale to może do toho smiera iść. No. A ten mieszanie jest myślę, nie musimy tu problem być, ale to są opodzie nie lajko, ja za to tak falsch. Hajna, ja potom nudom tu ciču džovaničku činim, a tam džo, vo tu rečanu reč, a kamo tu dostanemo do syče, a jednu serbsku leksa quasi. Zamiast se te prašen, dokiž tam daje ja rožene modele, no, to daje jen Moses, a potom te Čechi tam dživaja z systemami, a potom daje jen translator hub, a imamo cele vele možnosti z kajkimi systemami, možemo to trenować. Tak daleko, kaj sem ja to z tymi neuronalnymi syčami zrozumiał, a te wuwicze widział, myślę ja si, snano ważniejsze, tu te daty czyste gromadzić, a na to czekać, że niż mamy jedną open source możliwość, gdzieś możemy potem tam tu te neuronalne sycze z tym picować, predahać mu so na niższą kucie położymy, ja nie wiem, hać dubi tam snano buletić na to dziwać, że są tu te daty tak czyste, a tak przystupne k rozdzielnym systemom, so jen możete potom požičo užiwać, gdyż te neuronalne syče tak daleko są, dokiż so oni od drugich rečów wuknu, ga so wieste wiecki wurekuja, ga wieste dialekty działaja, też w drugich słowianskich rečach, to one na kujże pad budu. To reka, ja z toho wukadžam, so mu w obchodzie tak wiele daty nie trebamo, mu potrebamo dobre daty, mu dubimo je zajedość romadže mieć, a potom jo, wiesz, to prašenie, hač je to prava strategija, dokud máme jenož wieste resurse, no, my nie możemy 100 000 sadów albo datów takie cele jednore nigdzie jo kuzwać. To te prašenie, które są same takie staje, że tam ta strategija jo do kajko smiera. Ja som runemo ročniju, tak to je ein relativ čerstwy startup, kiž jo si prajú, also když budeme šiernike započet s tými mašinami tych veľkých firmov pojdať, je to tak jenož to, so oni nás popaná, dokiž oni de facto naše dáty majú. Also my trebujeme s časom jednu mašinu, kiž máme sami jako uživa pod kontrolu. A do toho je tu Minecraft nastav, ki si poprom ničo nie druge jako cilj stajú, som praje kumšta inteligenca a rečne asistence za kuždo. To je jedna infrastruktura, když môže jen také rečne asistente tváriť, šo open source a kuždo přeprošne tam sobu dělať. Also ja si myslím, to je napríklad taká jara zaujímavá idea, když jen to dobujeme přepytovať, a co to napríklad za nás hodí, ale tam jen zajmeča vie, že je nie odvisné od nejakých koncernov. To když te koncerny majú, za kuždo za sebe jednu druhú technológiu, když oni nikom niečo pokazať, ale oni majú ten samý problém. So, když máme dáty, bude kuždo za sebe započať, hač Alexa, Siri, alebo Google, alebo Cortana, tam te systému trénować na to. A když jen co nedom praje, okay, daj nás neke za nás užívať jen open source systém, hač to neke tunja, aber tun tam unja tun od Mozilla, tun Deep Speech, to je na koncu jen rozsud, to dobie nie ma eine Analyzu czynić, što tam se treba. Ale tak mamy to horšči,
A my domowi za do toho vidieť, ok, za čemu ten hromadíme. My nejdeme dneska moc prajeć, na chceme za ten komputer rozumí. To je pře nešpecifické. To by šum prajeć, ok, što dokładne chceme od tego komputera vidieť. Stajmo ją prašenia, chceme so rozmówić o identicie, albo neviem s čím. Stujem Mikro tam. Beata, chceš ty nešto prajeć? A bon Vito. Ja bych, slyšíte? Ja bych chcela rade nawiązać na Bena, ale też na jedną myśl, która się so przedhiżo wuprajwa, so bychmy dobili się jeden system przemyslić składowania datów. A to ja nie tylko ze swojskiego nazwania, bo prawdziwym, ka woskočiva ta věc je, dokiž ona poznačuje jednoho, ale ve všednym dňu je ona komplikovaná. A ja som prede runde ze Snini Šustrojc tež o tom rečava. Ja som prava, my rade vaše dáty bereme, ale trude je za mne češko było 5 minut namakać z tej mailki, te dataje składować na prawomistne ten system dalej wuwić, a runde tak bude za nią, tedyż ona każdy dzień takie krótkie sady produkuje, ciężko te 5 minut namakać, nam ten content posłać. A to by zmysła powinno było w prawdzie jo za to przydatne resursy separatnie dyspozycji stać. Za to zbieranie tych datów. Gdyż my nie tylko mamy taki system, który się do Unii naryczał, gdyż każdy jednotliwiec może nucryczeć. A z tym tak jest ten open source poskit pizzuje. W tej należności są jara cipna, choć to nasi ludzie potem w prawdzie też czynią. Dokąd też tam mamy my nasze specjalne nazwania. Also to są eksaktne te dwie prašenie poprvom. Te prene so objednava v dživarnici 1 a te druge v dživarnici 3. To są one te prašenia, ki što se tam odmówić. No. Vito, proszę. Bo na koncu temu, ko to smira špo, ja viem, že si ja pred poletami taký námec taký nešto činil, ale o to buď pokoj. Ja som myslel vážne, že kvázi váš projekt sa, že si za to, što ešte prede Jan Miškan předstajú a to, što si ty neky předstajú, tam sa sú veľa synergiu. To je celý jeden projekt, tam ja môj námet a moja námova, so quasi tam so tiež so tu aktéry namakajú a hľadajú, že sú tie synergie a tam potom taký vždycky kažeš postupovanie, što je quasi technologické neodvin, što boli sú tie dáty, što je boli technologické špeciálne, što je technologické nešpeciálne. To môže byť so jen v tým nastajnu tých dátov, to môžu tí odvisne činiť, to je potom vidieť, kaj kročí, so jen tam zromaže syna a vidí, kam môže jen to tí zromanie najlepšie, so tam žane, musí nemôžeme jako servati dovoliť, so tam paralelne veci činiť. A potom my trebujeme jednu infraštruktúru, kaj si tu narečo, tam dobíme infraštruktúra byť a ja však si to tý skrutka po mojej poslednej folii ty prajú tu taký, my treba ti taký workflow, ktorý genau tu zbieranie embuku a tu kvalitatívne zaručenie na embuku podpiera, ale my doma tie, a to je mogus na Michal, ty mušlu einfach change. No, to je tie, mo prajč change, a tu kvalitu, Wisst ihr, trebetiš, da ten iterativne procesi, trebetiš in feedback, also te češa šak tešinja. Da ti nimajo strah tam še temi zmilkami. Haj, tam neki vulma na koncu suha, da mi tu konferencu resno, ali oni to činja. No, und nimajo straha, džakajo pol leta, nekaj to perfektno nije, in to nilom činja, to je važne. Tu feedback je omejci, jen džil to sliđena, to so druge zabuđe. Tu iterativne procesi jara važne. Ja, tu agilne postupovanje. Agilne postupovanje, cele pravo. Obkižbovač. Ok, po času smo nek tak daleko, so smo nekje na okno zatvarili za spodne tykanski šo zadesti, a tež ćemo Šajku Kovija, so bychom potom z Dybkom Štorioch mogli započeć ze s tymi dživarničkami. Te lištne su so kus boli pelnili, na jace steja ve dživarničce 1, kiž odmeje so jo. Dživarnička 2, tam su netko 7 přizivene, a dživarnička 3 4. Also, pak sobie jeszcze zapisacie tam, to by za nas tyle było, so my też jedno dokumentowane mamy, sztuję tam sobą czynił. A chyba kionitko krótka przestawka, 4 w odpowiednostwach.